bouillon. On l'a trempé. Il vient sauter tout petit. On a le comme ça. Donc on va le manger, on va le bagager avant de faire. Très bon, voilà. Et lui-même, il faut que nous colle. Et va faire un bagage de boulot. Et va faire. Et colle. On va porter des petits matins là.